Farabalẹ. Mo kí wa lọ́kùnrin lóbìnrin níbi gbogbo tá a ti ń wò mí. Olólùfẹ́ yín Ògúnmọ́rútì Ọládayọ̀ náà ló kí ń gbé ẹkùlé o. Orí ìkànnì Àwálálèdè náà la wà tá a ti ń dábí ẹdun tá à ń rọ̀ bí òwe. Ń ṣe bí wọ́n ní ẹkúlé làákàrà ilé, ẹkú ọ̀nà là ń kérò ọ̀nà. Ẹkú àti làákìra ẹni tó bá ti tójọ́ mẹ́ta. Lónìí, a ṣì wà lórí ìwé Ìgbàlónìgbàákà láti ọwọ́ Olúyẹmísí Adébọ̀wálé. Àkórí ewì tòní òun ni mo pè ní Farabalẹ Gbadé. Pàtàkì ewì yìí ni láti kọ́ni ní sùúrù lórí ohunkóhun tí a bá fẹ́ ṣe, lórí ìgbésẹ̀ kígbésẹ̀ tá a bá fẹ́ gbé láyé, láti ní sùúrù láti má kánjú tu olú ọrán. Nítorí pé bá a bá kánjú tu olú ọrán, igbá rẹ̀ ò tó sè lọ́bẹ̀. Ẹ máa bá mi ká lọ. Farabalẹ Gbadé. Má tara rẹ lọ́pọ̀ nítorí àti lọ́pọ̀. Má lura rẹ ní gbàǹjo nítorí àti gbadé. Má kánjú lábẹ́ gbígbóná. Irú rẹ̀ á máa láni láhọ́n. Irú rẹ̀ á máa jóni lẹ́nu. O ní ọjọ́ ń lọ àbí kí ló wí? Ìwọ gbàgbé ni onírúurú akọni ń bẹ. Ìwọ ò mọ̀ ni onírúurú ọkọni ń bẹ. Bólówó ti ń bẹ láláwìn ń bẹ. Bóní sùúrù ti ń bẹ lálágídí ń bẹ. Oníranù wọn ò ṣeé kà. Ìwọ̀nba péréte lọmọlúàbí láàrin wọn. Irúkirú yìí sì ládé orí abo. Ọ̀rẹ́, irú adé wo nìwọ fẹ́ gbà ó jàre? Adé pẹrẹsẹ tàbí adé gogoro? Adé tó dípẹ̀tà tàbí èyí tó ń kọmọ̀nà? Adé afìlẹ̀kẹ̀ ọ̀pọ̀lọ́ sín tàbí èyí afẹ̀gún ṣe? Adé olómi wúrà tàbí tolómi góòlù? Adé rere tàbí adé rédèrèdè? Èyí wù ọ́ ló yàn. Àmọ́ bádé bá fi dórí tán, àǹfààní àáyan òmíràn ò sí. Bó o fà á ké kọ́rí pé ó yan òmíràn, wàá sọra rẹ di bọ́ọ̀lù tí tajá tẹran ń gbá. Bó o ló gba òmíràn dandan, wàá sọra rẹ di fìlà tí tajá tẹran ń dé wò. Àti wá ṣe é tá a fi mọrú adé tó yẹ ni. Àti wá ṣe é tá a fi ní sí adé yàn. Bó o là á ti tọwọ́ bodò tá ò fi ní mú ìgàn. Bẹ́ẹ̀ là á bí ni. Àwọn àgbàkàn ni wọ́n wí pé bá a dẹjú sílẹ̀ là á rí mú. Ojú là ń mọyán tí ò yó ni. Bẹ́ẹ̀ ni ojú lalákàn fi ń sọ́rí. Igi gangan má gún mi lójú. Ń bí òkèrè là á ti wò. Sùúrù lọ̀rọ̀ ń gbà. Ṣé onísùúrù ní kúkú fún wàrà kìnìún? Bá a fi wàdùwàdù jẹun, ata sápáni lórí. Bá a farabalẹ̀ jẹun, ọkàn á sì balẹ̀ wọ̀. Èmi ló dé tá a fi kánjú. Èmi ló dé tá ò fi farabalẹ̀. Ṣé nítorí adé afẹ́gbà yìí náà ni? Ọ̀rẹ́, rántí pé apẹ́ jẹun kì í jẹ̀bàjẹ́. Ojú tí yóò sì bá nìyàn kalẹ̀, ìyẹn kì í tàárọ̀ ṣe bàìbàì. Ọ̀wọ̀ díẹ̀díẹ̀ lára ń fẹ́. Má kánjú yan adé. Má kánjú gba adé. Má sì kánjú dé adé. Ohun gbogbo ló lásìkò. A ó máa fèyí ṣèlọ lórí ètò wa lónìí lórí ìkànnì yìí Àwálálèdè TV. A ò ní fẹ́ lomíràn ṣe mí o. A ò ní
ṣe yín. Kó tó di ọjọ́ mẹ́jọ tá ó tún máa pàdé, mo gbàdúrà pé ẹ̀mí wa ò ní bọ́ sọnù, a ò ní fi ọjọ́ lọ́jọ́ lọ.